Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó añárar audience báin ókkol? Beggún bála asó né? Alhamdulillah, gom así. Báin ókkol, aijja din óilde báin ókkol 11 tarík, alhamdulillah. Bangladecór báin ókkol bicí urussuru báin ókkol bicí guli mare, guli mara mesorar hál gorí báin ókkol, buijjó né? Bála news asé, alhamdulillah, onor sámne. Yián kiyólla óiye de báin ókkol, honguru, honguru hór babot óiye de yián. Tó details asé báin ókkol, aigiyói video, alhamdulillah, audio clip aigiyói, alhamdulillah, news hóbor aibár aigiyói. Onora báin ókkol, onora news hás gorí kiyólla óiye de, kiyólla no din, kiyólla soler de Bangladecór mazé endilla hálot iín. Onora aijjar video mazé onora zani faribá báin, buijjó né diya. Te ar ekkán request báin ókkol, no tani céc forzonto last forzonto onora video saiba. Te ar onora hás gorí onora tó malumot óibo báin ókkol. Bangladecór mazé bicí urussuru óiye aijja dinor mazé. Te onora lai gorom gorom news loi báin ókkol házir, házir, házir ói giyói aijja. Onora zodi video gom lage like comment gorí video oinno bekkúne share gorí dibo buli acá gorí nai. Onikká báin ókkol video no saiyóre no zaiba, video hás gorí saiyóre zaiba. Onorattú malumot ói zaibo, kiyólla óiye de, kiyólla no de yián mamela. Onora zodi video bad de clip onora fúni sódoliya. এই দর্শক, আপনাদেরকে যেমনটি জানিয়েছিলাম, আজকে সকালে মায়ানমারের বিভ্রান্ত ওই পারে গোলাগুলির ঘটনায় সশস্ত্র বিদ্রোহী গোষ্ঠী যারা গোলাগুলি করেছে, তাদেরকে বিজিবি আটক করেছে। অর্থাৎ তাদেরকে বিজিবি আটক করেছে। আমরা সরাসরি আপনাদেরকে দেখানোর চেষ্টা করছি। বিজিবির sector commander lieutenant colonel সহ অসংখ্য এখানে বিজিবি, পুলিশ, সেনাবাহিনী সহ অসংখ্য মানুষ এসেছেন। আমি আপনাদেরকে দেখানোর চেষ্টা করছি, যারা গুলি করেছেন, যারা মায়ানমারের অভ্যন্তরে গুলি ফুটিয়েছেন, তাদেরকে আটক করা হয়েছে। স্থানীয় Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Kolare Media News Group or murubbi ókkol, acá gorí bála asó. Ó, iín ziín video ya, yiánor mutallek bála cúndor gorí information lowa giyé, mukammol hóbor añára failam. Ere mamela óiye de, edinna Nobi Hosen Akkuye gañtu murum maze tíyaiyóre hodún hotá no hoiya, añára Mogore mari duñraiyí de, añára zitti de, tuáñra refugee camp or maze hórat raái boóni táikko, sañt do, ei sei hodún hotá hoiyé diya. Ei zaga híyanot bóle, ódode iín bekkún Nobi Hosen Akkur fuain. Nobi Hosen Akkur group or fuain iín. Buzónne? Ítara Nobi Hosen Akkur golti de, íte video banaiyóre, zaga hínottú no zagói. Yían maze gari bori. Buzónne? Te íte video banaiyé de, hín de share goijjé, Mog bagi ókkole dekké. Buzónne? Tóile Mog bagiye location loi aiyóre ítarare maijjé de. Mog bagi ho házar aiccé hoódde. Buzónne? Ítara eçe hozon óibo duñr din eriya. Te iín hono ARSA no, oinno todme no, iín bekkún óiye de Nobi Hosen Akkur group. Te ítara ekkán golot gorédde, tuáñra zibá group, tuáñrar cúddor namaz ó, ARA hoóde ne Nobi Hosen Akkur group. Añára e group or manúic kiyólla no hoór. Tuáñra ARSA kiyólla hoór abbar? ARSA kiyólla bodnam gorór? Tuáñra to Nobi Hosen Akkur group de onde añára information añára ebbe mukammal bábe loilam diye. Añára to dile dhakero, iín eggúa ARSA no. Te ehón añí ebbere detail hóbor loilam de, iín Nobi Hosen Akkur group. Buzónne? Nobi Hosenor ARA hoóde ne party ibá. Te iín bekkún, báral añí lamba gorí no hoór, onora bekkúne zano, Nobi Hosen Akkur group ibá ki jihadi group, ki jihad gorédde koumor hókolla buli, naki tablet bese de, iín to onora bála gorí zano. Añí kiyá no zair. Te iín hakikotor maze iín uggúa ARSA no, iín bekkún Nobi Hosenor group, iín golti, ó Nobi Hosen Akkuye golti goijjíl de hodin age ya, goto hailla no gorí ya, gato mori tíyaiyóre jihad goró gai, ei sei hoilde, e hínor bodola ya, Mog bagi ókkole dekí, Mog bagi ókkole location loi maijjé de. Hotá buzónne? Iín golti Nobi Hosen Akkur. E group ibá de Nobi Hosen Akkur group. Iín loi perecani ówa no foribó, buzónne? Te Rohingya hísabe ekkán gorí dua gorá foredde, en gorá foredde. Lekin ítara hono koumolla bálai goijjé de nai, goríbo de no, muúmikká. Buzónne? Hono bálai goredde nai, muúmikká bálai goríbo de nila no. E mouka faile mottor, e hók jomator mari dibo. Ítarar ham eddú. Ítarar ham bana, golot ham gorí thiañ ham. Koumore suk bandi, buzónne? Te iín óilde Nobi Hosen Akkur group. Rohingya hísabe añárattú ekkán gorí perecani lage diya no óibo. Hono iín Rohingyar bálai goredde group no. Ede yiánor maze, sibi de jom de yiánot de. Duñri duri aiyé de fuain dekkóne. Iín bekkún fura rait bór nicá háine, nicá hábaire loi zaiyé de. E Nobi Hosen. Te thiañ foicá diyé de óibo, 200, 500 thiañ dóri diyé de óibo. Yar maze zero point, yar maze guda tuda maze ere, kessú Mog bagi ókkolor gáñthi mathi asé de. E híkka loi zaiyóre féñc fúñc goráibolla de asé loi zaiyóne. Te fuain dhoore de asé ki óile giyói. Nicá zettór mazé uturi giyé goi. Nicá zettór mazé gattú fúrai giyói, 4-5, 3-4 gónta táki diri nicá. Nicá zaile homottú de asé, fuain giya duli zagói. Ki nam hoó, lazula fata duli zagói. Toi nicá fúrai giyói, fuain inor bahaduri fúrai giyói. Baade ere tará ei fuain inor uottú udun nai nuwa, nobi sinna kissú banaiyóre raikké de noni, 8-10 zon, 15 zon. Deres meres finaiyóre. Toi fuain ine fúñc fáñc goijjé ne utará loi. Toi tuáñra ere maramari ói soler. Toi fuain in bum, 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 duri duri de ero. Ede bái abar ke zero point e kol lagaibo. In, inor ham no. Itarar commander hóraf. Itarar ziba neta asé, neta ite hóraf. Itara dui hamar aburu bagi. ARSO-r commander, ARA-r commander, Mahasor commander, inore age dur hamara goribo, bicai bicai ere. Neça neça age dur hamara goribo, inore musolman bana goribo. Baade mumkin, óito fare, ítara Arkanor zominor mazé ere ham gori faribo hoddé yián. Eddurot endilla óibo de halot. Intu golibo, intu fiça háibo, intu golibo, intu fiça háibo. Iín ek hotá hotá hoddé na hotá iín. ARSA baade tuáñra zeto party goliba golo, zeto party goliba golo, mone hoile 100ta commander bono, mone hoile 100ta commander fise 1000 1000 manúic ó, tuáñra zikkattu goliba, íkkattu mari háiba, zikkattu goliba, híkkattu mari háiba. Kiyá? Iín Allar hókum, nobir torika no. Iín Rosul sallallahu alaihi wasallame bilkul mana goijjé. Endilla firkabondi no goriba, endilla ezzonor zon zid goriyóre, itattú aró aññí bahadur, hítattú aró aññí bahadur de, utattú aró aññí uore de, itattú aró aññí endi, utattú aró aññí endi, endilla zita ziti goriyóre ham iín goré de ham no. Iín lilla ham iín. Iín wajahidu fi sabilillah goron Allalla, honíkkore daháibolla no, honíkkore power daháibolla no, thiañ foicálla no, bana sirif lilla, Allar diya mal, Allar diya jan, Allar rastat hóssa goríyum de, mariyum Allar waste, moriyum Allar waste. Yíanor mazé honó gomon gorí no fare, honó tukabburi fohór gorí no fare. Iín nobi sinna tara ARSO, Mahas, Fahas, hoddin bekkín de asé. Iín nicá guru ókkol ba, zikkol híinor ham no hoiddé noni, tuáñra zikkattu goliba golo fiça háiba de. Kiyólla hán ekene koumor bodnam niya olodde, kiyólla hán ekene koumor bodnam gorodde. Tuáñra goilló héçe moro goi na mone hoilé. To, yá to, tuáñra títarare mari fela uri, yá to tuáñra mori zagói na. E Bangladecor kempor mazé Bangali ókkole dahái fai de ki, na. অস্থিতিশীল পরিবেশ তৈরি করছিল, তাদেরকে আটক করেছে। কতজন আটক করেছে, কতজন গুলিবিদ্ধ হয়েছেন এবং কতজনকে সেখানে নিহত হয়েছেন, সেগুলো বিস্তারিত তারা সংবাদ সম্মেলনের মাধ্যমে জানাবেন বলছেন। তো আমি ওয়াইকুম পুলিশ ফাঁড়িতে রয়েছি, পাশাপাশি আপনাদেরকে একটু দেখানোর জন্য চেষ্টা করছি। সকাল থেকে কিন্তু একটি বিষয় যদি আপনাদেরকে বলি, আজ রাত থেকে মুহুর্মুহু গুলির শব্দে সীমান্তের ওপার মায়ানমারের একটি অঞ্চল কেঁপে উঠেছিল। পরবর্তীতে সেখান থেকে গোলা এবং মর্টার শেলের সেই বিভিন্ন অংশ ছুটে এসে আমাদের এলাকায় পড়ে এবং একজন ছাত্রী গুরুতর আহত হয়ে চট্টগ্রাম মেডিকেল কলেজ হাসপাতালে প্রেরণ করেছেন কক্সবাজার থেকে, সেটিও আমরা জেনেছি। এবং একটি যদি জানানোর চেষ্টা করি, এখানে সকাল থেকে রাস্তা যে অবরোধ ছিল, টেকনাফ কক্সবাজার মহাসড়ক অবরোধ ছিল, সেটি আবার পুলিশ, সেনাবাহিনী, বিজিবি, নৌবাহিনী সহ এবং স্থানীয় সাবেক এমপি শাহজাহান চৌধুরী ও রাজনৈতিক নেতৃবৃন্দরা এসে সেটি তাদেরকে বুঝিয়ে সড়ক মুক্ত করেছে। এখন সড়কের যান চলাচল স্বাভাবিক হয়েছে। কিন্তু তন্মধ্যে ওই যারা মিয়ানমারের বিচ্ছিন্নতাবাদী সংগঠন রয়েছে, তাদের অধিকাংশ বিপুল পরিমাণ সদস্য আটক করেছেন। তাদের মধ্যে কয়েকজন গুলিবিদ্ধ হয়েছেন। তারা কতজনকে আটক করেছে, কতজন গুলিবিদ্ধ হয়েছে অথবা কতজন নিহত হয়েছে, এগুলো তারা সংবাদ সম্মেলনের মাধ্যমে আমাদেরকে অবশ্যই জানাবেন। তার আগে আমি আপনাদেরকে একটু জানানোর চেষ্টা করছি, যারা মায়ানমারের ওপার থেকে গুলি করে দেশের ভিতরে অস্থিতিশীল তৈরি করার জন্য চেষ্টা করছিল, তাদেরকে কিন্তু বিজিবি আটক করেছে, সেটি আমরা কিন্তু জেনেছি। তো আমাদেরকে তারা সংবাদ সম্মেলনের মাধ্যমে সব কিছু জানাবেন। তার আগ পর্যন্ত আপনাদেরকে এতটুকু জানালাম। এবং তার আগে রোহিঙ্গা, 2017 সালে রোহিঙ্গা আসার পর থেকে আমাদের বাংলাদেশের যে মানবিক আশ্রয় দিয়েছিল, এরপর থেকে বিভিন্ন অপরাধ কর্মকাণ্ড শুরু হয় তাদের সাথে এবং তাদের সংমিশ্রণে, যেগুলো পরবর্তীতে বড় আকারে রূপ ধারণ করেছে। তো আমরা দেখতে পাচ্ছি হোয়াইক্যং পুলিশ ফাঁড়ির ইনচার্জকে। জি, এই ছিল।